If they humble themselves and seek my face and turn away from their wicked way. Matanis kinikuha ka bang tanalautan mo yung notay wala. And then masuwa na klaw na matanis kinikuha. Na klaw na mga mula na notawanuwa na matawa na anis kinikuha. Tanamasu na klaw mo na milita gimir na milita gimir na notawanuwa. Yung kala mo hondoro ko yola bahandara ko yala bahaya. Hallelujah, but the condition is there. You have to humble yourself. You have to turn away from your wicked way. Hallelujah, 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 hallelujah. Blessed be the name of God, Jesus, your word to be praised. Hallelujah. Ikara bosanda rakaya
itu. Pinabalik na naman ni Seraw, na naman nilangi-langi na kalong. Pinabalik sa nagay ito na naman niya na kamo. Hallelujah, turanga, na matakaminakan ni singan din dahil. Kinabukang mundo, kimikimuni. Kimibukang lang, kimikimuni na kalong. Kimilalit, kimikimuni ka, pagkakari, kimikimuni ka. Nakalaw na lepong na turanga, na matakaminakan ni singan din dahil. Sa mga kapag sa lepong, kimikimuni turanga. Hallelujah, pinabalik na turanga. Hallelujah, pinagtagana na kalong nilaka. Inagkamani mataruhan na kalong nilaka. Hallelujah, turanga, turanga, kimikimuni. Yakala mo rin nagiging turanga, pero nagiging kimikimuni. Kaya misalnya mo nagiging kimikimuni na natin. Ano mo nilawa na kalong nilaka. Pinabalik sa turanga. Ano tama ni susunod ko na natin. Ano mo rin kimikimuni. Nagkalong na libosa. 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 Kinamati na lang kimikimuni na kalong. Kaya misalnya kami na pinabalik na kimikimuni na kalong. Sama na lang kimikimuni na kimikimuni. Dimailiw ka nga ni Mike kinang matigay mo kimikimuni. Ano mo nilawa magkinano mo nilawa. Mas nakamit kalay doon naman. Tisu na kambulan. Hallelujah, hallelujah. Kalau susun dengan anak pulau yang kau yang di sini. Hallelujah. Kalau binibulata anak pulau, kita akan landai. Soalnya binibulata anak pulau yang di sini. Sini barokah. Kalau bawa anak pulau yang di sini, sini barokah. Sini juga mata set. Kalau binibulata tali set. Hallelujah. Bukan juga sama kita bagi kawan dengan lecusu. Mata yang di sini. Malu tak kawan. Hallelujah. Dengan kami bisa taruh dalam hidup anak pokok. Hallelujah. Let's never be all like this.
sa sinea mama. Hake delante ko. Hallelujah. Tawa binibina ka tayo sa shalom ko. Kaya tawa binibina ka suci ko terasa para mengawe. Tawa binibina hallelujah. Semua orang kau macam orang mati di kolom terlalu kasih. Total sosial itu kita buat kita tahu sini dan kita kita lakukan. Kalau tanya dari sisi orang tahu di sini baik. Limas nanti bakal kita ceknya kalau kita buat di ministry. Tahu di sini kita sini malam kita mati di kolom. Total sebenarnya malam bisa kita lakukan kita tahu. Kalau sisi orang tahu di sini baik. Kita lakukan cekoko dan kita tunggu tahu di sini dan kita lakukan terang. Kalau tahu di sini dan kita dari sisi. Kalau tahu di sini dan tahu di sini kalau ada satu mata di kolom, nama kita. Kalau tahu di sini dan lewat itu mata di kolom. Kalau mata itu dengan nombor itu dengan tahu di sini kolom. Semua orang kita bagi kita dengan dua. Kalau tahu di sini dan hallelujah. Kita mati bersama-sama dengan masing-masing. Hallelujah. Itu bisa. Dan kita tahu di sini dan kita mati dengan tahu di Yesus. Kalau tahu di sini dan sama-sama dengan kata. Kita wajib meminta Tuhan Allah Taala Nabi Yesus. Kalau tahu di sini dan ini sama-sama merawat kehidupan. Kita sama-sama kita wajib meminta. Allah Taala Nabi Yesus kalau tahu di sini dan kalau kita menerima kita wajib sama-sama. Asa kita wajib meminta Tuhan Allah Taala Nabi Yesus. Semua orang berdoa. Haleluya. Kalau ini kita tahu di sini dan lalu sopa. Selesai dan timur lalu selesai. Haleluya. Berkami. Kalau bata kelak ini menurut negara pulau, kalau kami di sini dah, haleluya. Kita wajib berdoa Allah Taala. Ada Yesus yang tahu di sini dah. Kita berdoa sendiri lagi. Kalau tahu di sini kuat menurut berada tabua. Bagi tinggi, kalau darah tahu di sini. Kita berdoa dengan berdoa. Allah Taala dari Yesus yang tahu di sini dah. Kita sendiri. Anda membuat ini tapi tidak tahu di sini dah. Sini torot tidak ada di sana dia tinggal. Salah itu kita tahu di sini dah. Kita wajib kita tahu. Allah Taala dari Yesus yang tahu di sini buat. Kita rasa satu main Allah istimewa bawa. Kita akan turun di bawah. Bawa tidak kalau nak bicara. Kalau dengan kata menstawi dan tahu di sini kuah. Haleluya. Kalau kalau aku ditimpa dalam kami yang semua. Menurut mereka tahu di bicara dan tahu di sini. Nanti orang kata mana? Dalam tahu di sini dan dalam mereka di mana akan aku. Haleluya. Kalau di mana orang bicara kalau orang menaik wasawati. Amal wasawati dan dia kasih lagu kalau orang biasa. Ini kalau orang menaik di mana orang bisa orang bisa. Haleluya. Lama itu binatang. Haleluya. Orang kita sesama yena berkulai kaidana milikmu wena sabola maikea ayada
Hallelujah. Ona sureti ko mga toro namin matang siwi na kaniko. Hallelujah. Masibaran niyo na makita mo na matang siwi na kaniko. Mena wasakin na kalong. Wayaw katigay ko na matang siwi na kaniko. Toro mo na naman ko mo bakar ko patakin na kalong. Ano na namin moti. Yun doon na tamata na komunisoso. Siya nga niya doon na bikaya orang mo takin na kalong. Rama may makatangan na yang onggera mo ng usong ko na matani siwi na kuwa no may indiawan ni lomana na matani siwi na kuwa auto talaga na mo binango mo bakar-bakar kina sila na mo bakar-bakar vera to na tomatili ko talaga si siwi mo ro na bugo ni talaga bakit na vera to na tomatili ko to na may tibo ko na bulo ni ba bote ni bote rama ro sila kinwiyaw na itutu tambu wana matani siwi na kaniko aundo vera do lubi haleluya beta na kalue ke viveu vera na alo tipo mo simingo malo ondo tuno ko sima haleluya ana matani siwi na kaniko haleluya matani na niko haleluya enda na buli bola tam
Era matari sima. Bukan sama tu na bekwa. Enda na bulu. Ena bosa ni tu. Oh, ndo maro ni do babuli dia. Ena beka ndo valatina. Haleluya. Ondo maro tak. Dini ni mo sibi yau. Yau kila na nungu pinak. E baka todo ko tagi kina nungu bula. Kina lo mene nungu bale ni tamangu ke tinangu sebe hira na kam. Ni do pando do tagi yau, se na puna ni ndaka. Ya baka do pando do tagi yau. Ya na nungu tubu. Na nungu kila na be kamna. E baka talanga kina na isero ni kalo. Ko ba wo sibi daki. Ko ba turi kina. Ya la tagi kina na kari mulo. Waka usibi na kari mulo sama. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nara de chono ndadim. Chiku me tamu. Era matane signa ni ko. Tonga bona na ndatim na matane signa ni ko. Walk before me and thou perfect. Praise the Lord. Before me. Hallelujah. Ame biso ika na ka tu non turang ai. Ko sabe muriau, aku mure na lama na muriau. Yang go sa na di uiku. Oya uto na tamo no vale. Eu não andame to na barra reito. Na redira to na lubem. O era makumbungu. Kaya kaya do na dala. Oya na bibandun ta. E baka talaga kina na isero ni kalo na matang sibi na ko. E na binaka ta kalo menda binaka. Benda na rawata na bula tamu. Singi kani bula ko. Lego bekenda bosota sono kon sa ron donen. Betin ko lo sinto. Sono kon nakita do binaka ta na kani bula ko. Benda baka terteri. Siya na kalo binaka ta ko na bula tamu. Na bula tamu. Beta na bula ko na ta banga na buru-buru ko hocinga ko. Obara ta bile na kala. Doro ka binaka ta na kalo biya usai ko na logo ko tamu. Beta na bula sa baro ta ko sina kalo. Mena nonda. Kau isi milai rai, mata. Haleluya. Boso teman nak kalau mata isi milai rai. Kau tu marah berhina kami do boso mandor bos do buno biau. Eu tu boso sudah. Betul ini nak biau. Boso ini ngolba. Betul ini tina, buno biau. Boso biau. Betul nak kalau biau. Haleluya. Rai mata kami mau tamu. Onda na raida na kai e bina kata na kalo gibona tamat. Waka tege bu rua tigene walu tigene tini ka lima tini ka wono tigene tini ka bit. Ora ko sara ngone buli kina tamat. Sa buli go sina kakede kuna na bola tambu o sa mama ko. Angai tendo na wera na kalo. E na bimbi ni tamata bona kalo. Sina tel ninguém uno rose di dia gibaru tieta na kenrau. Etiendo na verna kalo. Ngai baka tabe kina e bana udwai. Dono udwai ya itu kuni na kaula na siliva na brasa na dabo so cingana. Watu talai kena. Sangai baka tumburo kwa na kau kena na sorena. Ya na kakan. Ngai baka tumburo kwa bule kwa na manu kena. Ya na kakan. Bugesa na beko betu sa. Kulunga tu. Haleluya. Kau tu mata kulunga. Ni kalau sama rata kira usul nak kawin. Lalu kalau mau biri kita mau matau, sang amo mau kesangaran orang kumpul. Saya nak potong biau na. Oh bah. Cember nangon mereka kita kalau mau nama dia usaha mati kosong. Betul tak? Betul nak buka tulang ayat lah. Kakek dia nak buka tulang terlalu nak kalau. Ada mata manusia yang nak buat. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Dah ini sudah bertamu nama tahu ni buat. Waktu itu rua, walu, ciri kelima, ciri kawono, ciri kebit. Uli kawan ada ciri kelima, ciri kelima. Tiga orang ada ciri kelima. Gua yang tahu nabi bosan di saat lagi. Nah teman-teman ini kalau uli mana ada ciri kelima, kau sadar tak? Uli mana mai kita? Haleluya. Kau tu mata-mata nak kalau kita beru kau ini saat aku su. Mulai berada kau bakat tua. Enak matakan isi kita nak dikuat. Eda tiga kau nonton lalu menikan. Kau jadi kita nak kalau. Kau nasi kau nak mode.
Saya nonton pun nonton mata putih sah. Saya nonton pun nonton mata. Era do bosa liga, bosa ta bosa bimbi. Era mata ni sing menan ko. Belata na kalo ero ko man na bosa. Ko ero ko man bosa, au no ko ko. Era mata ni sing menan ali dai. Belata bosa o do tinona. Kanda sa redo, sa sarabo na ka sa ado tu. Ya na bosa ke dini kalo, sing tero ka ba mo na tomata. Dan debi na kata na kalo, wer na luena me rayandra. Mereka pun ni mo de tiko. Diki na tini ko. Haleluya. Atar mo. Tarawe ko mo kana na kau kele na satu noe. Kele. Tara. Ena tiki na tini kami tu. Bona kai dike ke. Will weekend. Hallelujah. That's the warning. Ya na warning. Moro ayo wa bina. Ni beka tuber no ngumbula juga na buru etigo ngaike. Tine tigo na tamade ni kolo ni tantara, termino na kolo. Hallelujah. Praise the Lord. Allo tu no be roto be vale, roto no luego. Singin dona kana bonita que na mate ni kolo. Rano bonita ka baita. Rano bonita ka baita. Rano bonita ka baita talangasi. Ya na kalo ya la kwenda singira ida. Kono to le menda. Makana muma. Le menda buku mana. Sini ndo lo tigo mali I koribuli sio tigo no kono ni dardaka. Sio tigo mali waira. Waira na wekamu. Monge ono mo iwo singira ni kono. Oh, kuna vero ka buwe. Na kaketa ko kalo usoma biao. Na soma beiko. Sandina. Praise the Lord. Ada matang di sini nama gua. Haleluya. Udah rai bayal. Kamu na rai bayal. Dari itu juga nak kalau bayal. Elele na buru-buru go. Nakena kalem. Praise the Lord. Praise the Lord. Haleluya. Mali wana tong sama bulu betul. Amulo cina kagede harap kagede na todo sa bibiro. Itu na mali oros betul. Bakasan ratu mana? Amate ni tu ni kalau gora nang doritan. Mata ni simbilan gua. Sangat lindo naka. Nang doritan nga mata ni simbilan ni gua. Baka sangar ratu nang mate ni tu ni kalau. Kay na nona ya lo dondon. Muli na man gani karwa. Bede ni karwa se perde o muli mai sambi o citu. Sambi o citu. Sa daka o citu. Haleluya. Era mata ni simbilan ni nai. Praise the Lord. Praise the Lord. Haleluya. Kau berbina na matawi na ni kuwa. Naronda time chibe na kuda. Au na kumule mo bara na mataka chibo. Wikenda na kama na posikine wikenda na kalu. Wero na tamati ni kalu. Na kuno kine wikenda na tamati ni kuwa. Matai ni tui. Waserwa tikina dua kina rua. O na saranggo gena dua tala na itamutamata. Na bulan ni Tebita, wata kay Solomon ni natui. Mata ni tui. Dua kinarua. Asa torma na singa me matikin na ko Tebita. Asa tau we Solomon ni nalawena kakaya. Au salako ana sala era salako kina ko ira kedenga na kay burbura. Mo kawa kamo tangan mana? Yang tu nak lulu buat. Praise the Lord. Bon nak lulu mana biar? Enak gaya muru biar nanti. Bagus sekali cuma. Enak gaya muru saya biar nanti. Dorbo kena mana lewat. Enak gaya kini saya biar nanti. Sunday school. Mau tangan mana? Itu mana saya mau ikut tangan mana? Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Masuk bimbi. Di kalau ambuli yang tangan dengan tangan, ambuli yang leo meleo. Ya baka nabi mama juga nonton bola kan nonton tangan ya. Nonton sulle bukan lebu nonton ngandar. Karena mau kalah kan tidak, mana yang kau ya baka nonton tangan ya. Dua mereka kan nonton tangan. Dua mereka kan nonton tangan.
Era na mina kina. Ora na murisu. Era matang sing na ko. Hallelujah. Mundur ke kain dono tangane. Kabakambau tanaka sa bagarota biko. Na nomo kalo mulako ena nono sala. Mo bakambau tanaka elisia kokoya. Naka buno taka ke naka elawa kokoya. Ke nai tukutuku mai ke naka tukuna mai kokoya. Mebaka sabolai ena golai Moses mo binaka kina ena ka ke denga kona bakaba ke naka ke denga kono lewa. Ena binaka ke naka ke denga kona bakaba. Ke baka tangani. Munduri. Ena isero ni kalu. Ena matangani sibina kalindai. Chope rua viva kina chini. Cosa dito sino tang natangano. Chope rua. Cosa rua viva kina chini. Asa ngai kai bua nakalo. Sangai kai bua sangai kai bua kokoya nawatina. Ona bitala no ni samai la kodulu mo si chope. Nabi kai tara na no bulan na no. Nabi ni mo tamu. Na turang ngo torokan na lebu ni no na yau. Na watina, na lubena na kena rere ni na rere toto. Torokan do ka na turango. Ko endo la ko do no mateni kelo. Endo rere no ko me torona da. Ele mo tamu tu no bekela sangai kai wa ko na watina. Kosa taura matua tiko mbeka na nomu yalo ndono. Mo boso mo ga ta ka na kalu. Hamo matigina. Genera ka tu no ba ngocho. Oi ko ba ka boso e dona. Eleo elia. Social ko ngina. Ora ko era pole sa wedela. Non dei buke ya. Ya na ka kale makina, no mateli wale. Tuguna ne bolota mo ni sa dalo sule biloi. Tuguna mo kota. Na lewa ko ni sule biao. Turu ko na kalo. Na buki no mo ko ro. Ina ko sinosi. Halo? Tidak, kerana ada orang nanti kamu terus mikir. Kita nak turun nama sendiri. Kita kalau mau tamu, kita kalau bakal, yes. Orang muda. Orang tamu. Kita ngasih nama orang tamu. Saya di kalau, oh nasi apa? Ya kalau lagi tina, datang lagi kalau wilayah, wilayah nalubiana. Kalau bosok ino sisu, pida Salomon siya. Salomon dia siya. Goto. Kemana? Jangan mana kamu. Tin lu kan? Tin lu tin. Ada yang aku cikit datang. Kita tunggu ni kalau. Enanden rekin na nila Kuna bolo tabu ne bolo saya do kina nalena. Na kake de ba kalau ngata tu kina na kalau na tamata. Ko tata. Kuna kalau kona kana me na bulu ni ndem. Ba kana off track na ila Tahu na tahu ni ko. Tahu na wa na bulu anga. Eso que na tamata ba kalau mata. Sing tamata mo diaw, sing tamata ndom romwa. Ano mata sing na ko. Eno maram, eno binak na ila ko. Ene utu di ngoma, enda salam tu kino. Hallelujah. Praise the Lord. Makanya Corneda, cini kelima, rosa na bulu karua. Kilo na bola tamu, bola sino tamat ni kalau pola. Enda sa mate ke dengan na bukui, ya tama. Enda sa bang bola ke dengan na bukui, Karisto. Au ngaro baba ni bina ni kalau me kani diau. Ramo me baka sunubi. Ena no ni sunu. Ramo me baka edani. Ena edana. Ramo me tamu kumudi. Ena edana na wai. Ena edana chisku. Ena edana. Me baka kino no bala. Ramo me ko ni sutala mai. Kina mo no ko sa baka di to manga. Me de mo tingu. E ngoro kana no ngangaro ni no ko ramo chiko. Ene uti di ngono. Me no ka kunidala na mateni ko.
O si vira kata, menos stava na luego, na consequence ni no butare ndendre, ni no giba wala. Si itu ko ni boto ka mga ni wala so saya. Eu mula ko boto do na tani kalo. Na ka nga, tu ko na ko sin kalo boto ka. Ono sing no sule wala ron tani. Yun mami se ki na bataw. Na ka isa na di bay wala taw, isa na di boss ni kalo. Ena matang ni singu na kanila. Hallelujah. Duri mo tangane mata. Tangane mo matang ni singu na ko. Hallelujah. Okay na matani wala pula. Ena buru-buru ko. Pero kilaki na chisu na karabachu. Ni bambo, ni vaya. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Karoni Timothy Rua Tini kaliwa. Karoni Timothy Rua Tini kaliwa. Iya naya bunde ini kalau sa tunga. Iya saba kau na bosa sabo laikina. Sa kilaira na nona tamada na turanga kamera lakota ni mainai. Bola da koira yangu era sa dabuta na yana Kristo. Ni daru sa sulumi na dai Kristo. Jisu no matani simudani kuwa. Wikenda bala dudua. Mebe ko mone ya da be ko ngasin dundua. Kule bola tam lakota ni mai. Dai bola. Kapo ni tibuki. Hallelujah. Betana bono ko era ni daru ira rokina. Kaya kay manu mulu tulo no do ko. Hallelujah. Kung natero mo do matay. Namun no sarang ayan do kila ko din do tubukin ko sa bayan ko do signal. Namun no ay kung no gino pa. Ano mo no pa laka gina, mere mo timu. Puno do lewa ko signal. May sarang mo pa. Taka na rere dito, ka na rere na. Puno ay guru mo gino pa. Sa kila ni signal do no no tigin na. Graw mo ya. Kaya naman kung saan naman ito yung panay na tamo, matagal na yan, yung tamo na siguro. At kung nalang tamo, lako, siya nalong, binong kata may chiga. Nalong mo, binong kata may chiga. Awas nga ba ko? Tuda ka usap. Praise the Lord. Kaya naman tako yung singin na kayo nila. Lego na muna, ito yung aligin eso. Kaya saan ito nila lako, may chigo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now, tinigaruwa, tinigatolo na matang ni siwi na kanikuwa. Hallelujah. Tuloy ka na yung tamu. Ni say kwengo na itinitini ni kakedena. Boy, mo sa chiko endo na turanga, endo na tui, romolin. May na muna. Turanga buku ni yao. Siyang nito sa totobata. May na muna. Araw kita tau churo na bitamanya, tebita. Watagay Solomon. Solomon muna naman nakalo ito man. Doon nakakay si nakakosok mo. Ilay muli ka nakakosok. Yung nakulataw mo, ngay pagkantuloy ako sa nakalo. Matakaw nakalo yung leo daw sa singa. Ay ato kinanari kahit siya nga ni tanraw Solomon. May ato mo. Ay naman tayo si Bilang ko. Doon ka koko kinanatuyo tebita. Beke mo ni nataraw mo naman tayo si Bilang ko. O kwaro sa soto kanikalo na kinakalo ni siya man. Ano bunyi na kokoa, Nanu pon bunyi na ganga, non roto non igualu na kake denga. Ela buduro. Beke bunyi na beke babe na toro mo na matani simra ni kuwa, tugo ni gena na buko solmo na tawo na ni kuwa. Mo na nubi ko ka muli ko. Beto ko dere na buru na kala buduro mai. Sini to na ka e ko to me bi ko na bina. Gama sangai tugo no kwa. Mo na nubi ko ka muli. Ni ko se daru, ba ko la ni youth. Ke member youth. Tangane ngonela. Kung na magini mula bina kata kalau may bangat tikim ni gini lucu semua. Ya namun isang talang tumigan ng tewar may bangat tikim ni gini burmura. Bo namun isang bina kata kalau. Kaya baka bina kata mo ni tamatanga ka, muni na dorong ka, muni na ngoneleo ka. Kung na mga kabisormo, mga tebita, mga kay Samuel. Ruang ko roba natin harus gitu bulan masa bangat tikim na kalau, bangat tikim na kalau. May ka ba nanonro laban ni nanonro bulbu. Ito taw gino tebita. Benar kan? Solomon, mana nuna kalau itu mah, ada masalah di sini lagi. Kena ni sama-sama lo tu masalah ni kuah, mana nuna nak kalau, ada masalah di sini lagi kuah. Mereka mau ni sanono, ni noda inui, ini oti ni ngono go, wah kalau nggak teken dan tulang orang dari sini. Haleluya. Kami ni kita kata Pamikolo wikenda, kena mata bilang sini. Wah, mambo tu ni musuh wikenda nakulu. Kena mata bilang sini ni nakulu bilang kata me bagai rati kende tigo.
Ena matawa binani singa dendai. Natula kamada na matawa binani singa ni kuwa. Hallelujah. Pamanda bigyan na natali sir na matawa binani singa dendai. Dalawa binibina takamata na kru. Hallelujah. Jisu binaka. Hallelujah. Blessed be the name of God. Brother Salamaya, Hortal Tumagi Kalia, Matawa, Nishinga, Midawa Community, Nalataya, Nala Turama Chisu, Hanamatawa, Nishinga, Hallelujah, Hallelujah, Davavi Natawa, Matawa, Nishinga, Ishibani Tostin, Vikananda, Horkara Matawa, Nishinga, Hallelujah. Jesus is to me, the castle of Almighty God, Prince of Peace is He, saving me, keeping me from my sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His soul, and my name.
Not forgetting my brothers from English service, Brother Santa and Matawi this morning. Hallelujah. I want to just come and give a testimony to the church what have God done into our life. Praise the Lord, church. Au kindawa kikemoni enayade nituraga Hallelujah. This morning I would like to thank the Lord that through His presence we are here today. Last night I was doing 12-hour shift. I wake up whole night and did the job in Suba City. And today I'm still here because I love my Jesus. Whilst we were sinners, He died for us, and then He has redeemed us, He has cleaned us, and He has purified us. He has shown us the path to heaven. In this world, we can be educated, we can have a lot of money, but the way to heaven is Jesus. Praise God. So today I thank our Lord that He has shown our path. He has brought us from the darkness to the marvelous light. And I thank Him this morning. This morning I would like to share some Bible verses in Itoke language. Amen. John 3:16. Ni salomani irana kai bura-bura bakar maklo. Mesulia kena dilupena dua mangga sabaka tugura makaro bisa ko ira sa kambo tiko ya. Meraraw tangga bula tawa mundu. Nakanin saw ni bawa tani mati ya sai soli walengan na ko nambula tawa mundu kaya una sala que nandina que nabula sa sengita robita mago dengan tunan mata na lukurin na. Ano benito ka sala ko may makasangara ka bakambula na pasayani. Sakaya ko kita tau bebo tu ni kapapitay so takiyan ni ay Kristo Kristo. Nego ko tingin na naman ito may soli. Praise God. Sa ito ay tiko ka ko Kristo Kristo na sinasabi ka. Praise God, hallelujah. Ena takali kalau malangi kay bura-bura yana nugo bosa ena sega na takali. So this is the Bible verse that I want to share with you today. May you all have a blessed day. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Kami timu minum bagi nama tahu nanti simenendai. Yang butuh nama timu kalau masih di kau. Hallelujah. Hallelujah. Itu mata air berani lau. Itu mata air berani lau. Hallelujah. Oh siusan di setiap orang kalau. Hallelujah. Hallelujah. Kami timu nama tahu kita kalau nama tahu nanti simenendai. Hallelujah. Surat itu nak kalau itu timu nama tahu nanti simenendai. Anda pun orang brother Philip. Sejujurnya telah mendapat tujuan dan kau sahabat itu nak keluar dari bola dan mata bulan singa dan hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Umaro ko mendatangkan nak keluar nama terus nak hallelujah. Wasini nama kemana mai itu punya Allah. Hallelujah. Ya Allah berarti nak keluar. Haleluya, itu dia itu nakama na kubunan bagi tenang tenang di kalau kita nong bulan. Haleluya, haleluya, haleluya. Uklani, haleluya, haleluya. Sorry bina kana kalau. Amen. Haleluya, haleluya. Orang na itu pun alami tadi. Usangay liu waktu kono ko ni. God brought us from the darkness into His marvelous light. Amen. Mga bina katakan na kalau ni. He kind of was hallelujah, and his light shined into the darkness. Hallelujah.
and darkness comprehended it not. Hallelujah. Umaro ta na kulu. Hallelujah. Leo na ona. Hallelujah. Usutaba na ndende. Hallelujah. Yo may maraw. Hallelujah. Yo may jinta ki may tuna na musera. Hallelujah. Ano na mbena na teboro mena to live over one time in my life. Yo wambo na kulu. Hallelujah. Hallelujah. Ni na namo na teboro me namo na may matikin na kulu. Na kobelentai ni sauti. Amen. Eu wambo eu sinire da koya na tamburo di wale. Hallelujah. Amen. Ya wala talaki na utambo. Yo na wambo na tama kulu. Na wambo na mabingi tatu. Yo may klay kaya na talendai dai. Hallelujah. May klay kaya may bunga na nabu matabu wale. Na singale wale na wala na tata na kulu. Sige tayo ko na dendere. Na wangi wangi na mama tibo na. Hallelujah. Wamini bilang tatu na tamu ni tukuna loro tuliga na tahu na sini dai. Hallelujah. So tamat ni kalau orang ini tuli kanga tukuna waktu kini kau. Hallelujah. Kami orang guru mesti kalau tahu na sini ni sangat bitaw raro. Lama nak keluar. Hallelujah. Kalau guru macam mataw na sini dai. Sama tu ni bisa tegi kuat. Tukuna cokri kana masih rosol betul. Nanti kita tol mengkilau lagi namun mengkilau kini mataw na sini. Saya tahu guru mah. Kilau lagi namun kami kau kita. Orang tahu mana. Ada rukunawan mata kau ni kita kau kau tegi kuat. Dan mata kami sini dai. Sulit kita orang meli cuma meli masing-masing. Hallelujah. Itu pun mata kami orang bina di keluar. Dan mata kami sini dai. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Eu não vou di dulu bangor mata rede. Amen. Iyo na iwan na kalung ng garaw sa mga sini pala ganita man. Kaya rawat na kakire. Dawili ko bani bola tamba ndo na mani dinro i boy ndo na mani dinro i du. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Ndo mani buwale amen eu bidra no buwale. Au baksakara no maro di buwale. Bibono wangai Sekali bikin 6 bulan maro di buru-buru. Yo mamala ka bana kalunggo. Hallelujah. Dono mo sa ako sa biyo na kasibal. Ko ko yo tukuna. Haro taro na bulan. Kita. Eno biya ko nga namuno ni Kristo. Hallelujah. Una bulan sama ka mere una weni welut. Una tamata ni kalunggo iwasya ko biyo na lolo basa ng pulisina. Amen. Praise the Lord. Karena mata kami singin lagi nikah. Sampai pindah ko bakasam. Kasarawan itu kau kalah berdebat. Asal usaha ngambil tu lising ngasih doa tengah malam murah gitu. Untuk boleh ayo rawat. Yo paman malah kita kena kelombo. Haleluya. Di mana mati nama kelombo ya. Haleluya. Bentolah bentolah katu pada kelombo. Haleluya. Masuk tiba ya sampai di dona. Dona bibak kelombo tek satu kelombo itu mulai medical check di bulan. Ausali semua boleh pun medical check. Kalau remi aku boleh ni dona mati lore cukup. Amen. Kau dona training merita kasari Korea na rumah malo sama. Praise the Lord. Ausali kita nak bangun ini tu bukan bunuh ya. Gua green light se red light yo. Aku kalau kau Korea itu red light. Ausali me bala aku itu nak bangun ini nungguin bala aku itu bangun juga. Yang pakai red light juga. Green juga mana kau? Praise the Lord. Untuk orang itu kita nawasi bersama kau nanti kena ruat. Kau nampak coba. Ausap kila ni kau menisar rawat anak kaki lagi. Asa semenin tu aku taruh anak kaki menisar rawat. Praise the Lord. Kerana kita disini kita. Dan untuk tu kerana nunggu dunia orang mata. Hallelujah. Sesuatu yang keluar dalam disini dah. Hallelujah. Terima kasih dari mula betul nak keluar. Hallelujah. Kita beriman lagi. Nada justru total wikana.
Halo matawin ang singin. Sulit kan batu dan matawin ang singin dai. Halo, dawa ini binatang na taklo matawin ang singin ko. Hallelujah, hallelujah. So glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. Oh, I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Hallelujah. Blessed be the name of God. Hallelujah. Tawa buni bila kata kana klo. Hallelujah. Ya uanda chiko kina na mata kabina ni singa dindai. Hallelujah. Ni tete ba kina mata ni singa di kona ta ba ko kila. Hallelujah. Hallelujah kina na mata kabina ni singa di ko musulia buana klo. Mata ni singa na kini mandra na mata kabina ni singa dindai. Blessed be the name of God. Hallelujah. Wanda na ser tu baru ta tuna mata ser me bala tan soli. Hallelujah. Na mata kabina ni singa di kona sudah cer tu martu na la ba malua. Hallelujah. Sudah cika daru daru tu de mai daru tu daru soli. And mata kabina ni singa dindai. Blessed be the name of God. Hallelujah. Maru ta kana bi kai ko sulia buana klo. Bala tengur na kanga sulia bi ko na klo. Nakai bless tagi ukina na klo na mata kabina ni singa dindai. Yalo kako talangan ni mula ta na mata kabina ni singa ko endo na chini chiko lugo. Yalo na chini ni mission na mata kabina ni singa dindai. Nakai endo be buke. Membala ta na kina sangai mero mga pulay na yawo pero ni suwana klo na mata kabina ni singa dindai. Noray mo tumo don rela wala ta mata ni klo na bi bono ka di bir kina na klo. Meron na mo kina na mata kabina ni singa ko. Blessed be the name of God. Hallelujah Jesus. Blessed be the name of God. Give it all.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, na yada Jesu, na yada ni bula. Yada ni ganga, na yada ni bisire, kilaveti rokobi na yada muni. Na yada ni ganga, na matabi na ni singa dengai, na yada maratigin durukina. Na durubaya, tuwara mga tusana ya mekila. Kimamila metu na wabuli binata kikamuni na matabi na ni singa dengai. Na mikau sobra kami kemamila ni mami klau, na mikau belas lagi kemami kina. Kimami sababuli binata kala suwe kamuni na matabi na ni singa di kuha. Na iban rali na singa na ni mami klau turanga Jesu. Kimami maskale suwe kamuni na lagi kemami todo na lagi kemami sabu na ni mami klau. Kimami sababuli binata kami kamuni na ni mami klau na muni was ni kami kimami. Ni sa klau mata ako sulia mami ko sa tawar na ni mami klau. Sa langi-langi dinangakin na yata muni na ni mami klau binaka na mata ni singa di kuha. Kimami dure na muna ni na muni was ka na muna ni mga bauts kamuni na ni mami klau. Kimami mga dilin-dilin kamuni na kamuni sa barba ni laso na tarangona. Kamuni na ni mami klau sinbera na tarangona ni mami klau. Sa langi-langi tawdongan na yata muni na ni mami klau binaka. Binabalang sarayaw binakonggo minaroko binabay langi-langi tawdongan na yata muni. Kimami mas na ni mami klau sa kasaratan ni kimami masuta. At muni nga Jesu na ni mami klau lemu. Sayang na may bulan din na yung tawdongan. Blessed be the name of God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kami na pinakatagatsuko na kalau na pinakadenday. Na may marang taikin na lumumula. Rani may duri kakaki na nunay seraw. Kami na pinakataka na kalangase. Bulan ni may susu. Bulan ni may tumberi. May batang din takitiko na mata kami na kandenday. Rokoro talaga na itututambong ko. Kaya na solid chiko. Kaya na mata kami na kanikuha. Bikito na sumusama ni tangani. Meron ni kami may baita. Bikina na mata kami na kandenday. Pinawal mo na may pambauti. Sana na minggangani masu ni sokuchi ko na may bawa. Kalau wala taki. Alam mo ni mata mo pala. May tantala. Kaya mo raw na ibuga-buga ni tantala. Sama ko na pinakatalit siya nga na mata kami na kandenday. Kaya mo na isusumaloto. Bikya mo niya itong buwasaran. Yung tabaraw siya na mata kami na kandenday. Pinawala mo na nung minggangani masu. Nawala mo. Sama ko na pinakatalit siya na sumusama ni tangani na mata kami na kandenday. Rani ka mga menduri. May tabit siya na mata kami na kandenday. Nakukunan doon-doongan na klog. Muna sa kanaya pa ako no. Sanaya na tawgawa. Alam mo nga, sa kaucho. Bago na pinakatagat siya na mata kami na kandenday. Nung kami na mata kami na kandenday. May promote tagat siya na sumusumalitangan. Bago na pinakatagat siya na sumusumalitangan na sino. Haleluya. Nangaunang ko, register siya ko. Lewe, rusa nga mong kabito. Rusa nga mong kabito siya ko. Nalawin sumusumalitangan na sino. Bati ko na may group sa bati ko na may wase-wase. Haleluya. Sandu kila chunga na sumusumalitangan. Haleluya. Na mga laiseni o den minister doa kalangkas. Haleluya. General lesson. Haleluya. Dua chiko na pupertakala sa flera kumalani. Haleluya. Local lesson lewalu chiko. Haleluya. Workers lesson lewen dua chiko. Praise the Lord. Haleluya. Na may project na ambak ko. Haleluya. Na kani rito na palibang chiko may tata. Haleluya. Na may project na sumusumalitangan. Hindi na dito man ang makisaot si nakupuni mate taray kanda chiko. Haleluya. May tao tu kinapanglalay na ambak ko sige tu sa kailay bababara. Nakupuni may palo tu tayo ko ataw ni chiko na masing-masing tata. Praise the Lord. Haleluya. So sumusumalitangan ni bay pakarumbuka kene. Tumakay daw rin siya na may masu-masu. Haleluya. Baya kami kita ni pakarumbuka. Haleluya. Tingnan siya na sinikan doon na kaloko. May dapat siya na matakalilay ni bay pakaruway. 5 na kaloko. Sa nduwa siya, kinamisang hindi prayer walk siya. Haleluya. Prayer walk. Isang itong palabangon na ni Sala, kinamito pagkadar na pa masu-masu palabay brother Joe. Itong palabangon na sinuhod kinamito invite. Praise the Lord. Haleluya. Baka na pinakatagat siya. Sunga-sunga ni tanganin na matanga pinakatagat siya. Haleluya. May bakaw di tayo siya manaklo. Sunga-sunga ni tanganin. Ito ko na pakalimutan talit siya na mission. Praise the Lord. Haleluya. Kitong lakat siya na mission. Kitong na sunga ni tanganin. Kitong sunggay na siya. Ito kaya ito rin siya. Kasi ito na may masu-masu. Dauruan awa, turun awa na may supermarket ministry. May lutag ito pinalulumisan. Kami ito ko na chiko. Hallelujah. Tama ni may bubalik na susunod. So ni chicken dua. Hallelujah. May supermarket. Ito kami chiko ko ay balilin. Ito may ito ko ni chiko kina. Na isong-song ni tanani. Hallelujah. Yung warang hubang na para na mata kami na kanisin na ikuha. Hallelujah. Sabi pa ka. May sulit chiko. Hallelujah. Bigyan mo ni na turana. Hallelujah. Kaya kasi nilewa na chiko. Haleluya. Tulis ko sa mata kami na katinday. Bigyan mo ni nagtama ni bubale. Bigyan mo ni sangay tumulag bay.
Sekitaw yang bubong na nung bumalik, sama-sama di tangan, lalat siya. Praise the Lord. Sama-sama di tangan. Muna sama-sama binaka. Sama-sama di tangan. Nung namarunay kina. Mula ni Bella tatataki-taki. Terus lulungan na nung mula, kami na bingirici. Kami na talebi ko chiko. Kami na bisi ko chiko na sama-sama di tangan. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya doon na sama-sama pa na lewena. Kami na kama mo sa ikuya. Kami sa tumuda kaya na muna ni nanama kachakina. Sama-sama di tangan. Praise the Lord. Hallelujah. Saya kanto. Hallelujah. Tumeri ko na manda itakita chiko. Dahil lako-lako, kita lako chiko kina mo. Kaya hallelujah. May durita ka na matanga binakan din dahil. Namalim ka muna China. Kuningan nga ni Masu. Kaya durita ka chiko mo. Kaya tayo ng libre manda itakita chiko na China. Sana mo na biyak takelo. Sana mo na biyak bango na lako-lako. Kaya pinatinan doon po sa mga nilo. Manda itakita mo na chiko. Tumingan nga chiko. Muna tangan na matanga binakan chiko. Nagubi kami ni Don na China. Kaya hallelujah. Nagsusunod na kanay. May promunta ni chiko na matanga binakan din dahil. Kalau menabi batang di tadi ciko na matanga binakan din dahil. Tuwa ciko na ito special na nasusunod di tangan. Praise the Lord. Kaya hindi kami ni Kadramets. Hindi kami ciko mo. Hallelujah. Susunod di tangan na marang duwa mo. Special na matanga binakan din dahil. May durito matanga, may jordo, may baso, may babi na pinakataka tumutanga na ito. Hallelujah. Ito na special na matanga binakan.